Sabahlarınız hayırlı olsun. Bugün noyabrның 21-i Qırım işğalinin 1363 күні студияда мен Әлия Алиева çalışam. Bugün saat 11'de Kreml nezaretindeki Ahmejit'nin Merkezi Rayon Mahkemesi fevral 26 davasını kenin bakacak. Geçenleri qabatlanğan Ali Asanov ve Mustafa Degirmenji'nin advokatları bergen müracaatları ret etildi. Kadı Meclis Reisi Rifat Chubarov ve muavin Ahtem Çeygoz'ның ve Ataxırımның sözde yolbaşısı Sergey Aksionov'ны soruğa çekmege razı olmadı. Kırım Tatar failleri ise bu davanın dinleleri yakın zamanda yekunlayacağını tahmin ettiler. Центральний районний суд Сімферополя відмовив стороні захисту в клопотанні про виклик для допиту в якості свідків Рифата Чубарова, Ахтема Чейгоза, Сергія Аксьонова і навіть колишнього слідчого Павла Нікеля. У адвокатів залишилося клопотань ще на одне засідання, далі допит підсудних і дебати сторін. Незабаром фінал. Рифат Чубаров bu esnasqa kelmege azır olğanını birkaç kere bildirgen edi. Я заявляв про те, що готовий і хочу приїхати до Сімферополя, аби дати свідчення, оскільки я організатор цього мітинга. Я один з головних фігурантів цього мітинга. І сьогодні повторюю своє бажання приїхати на цей судовий процес, де незаконно судять Алі Асанова і Мустафу Дегирменджи. Ukrayna itibar inqilabının yıllığını kaydeti. 2013 senesi kuzde ve 2014 senesi barde yüz bergen facialı adisi vakyalar memleketimizin takdirini bütünley deniştirdi. İnqilab milyonlarının insanı Avropa geleceğine erişkeninde birleştirdi. Onların arasında Kırım Tatarları da var. İnsanlar korantalarını alıp Kırım'dan Kiyev'e kele ediler. Faillerden biri Ahtem Çeygoz, Kırım Tatarlar bu narazılık aksiyasına ne için kol tutmağa çıkan ediler deyip hikaye etti. Мы хотели показать, что мы, крымские татары, всегда будем с Украиной. Мы все стояли очень близко друг к другу, настолько огромное количество людей, и я как бы по ощущениям видел, что это киевляне поднялись в защиту своих детей. Kiyev'de itibar inqilabının yıllığı münasebeti yana bir sıra tedbirlerinin keçirilmesi planlaştırıla. Kiyev Milli Polisiyanın bildirgeniye göre cemaat nizamını 2000'den ziyade Akkorucu nezaret edecekler. Kiyevliler ve şehir sakinlerinden anlayışlı yanaşmalar rica etili. В аеропорту, на залізничному вокзалі та у центральній частині міста будуть чергувати озброєні патрулі, кінологи та вибухотехніки. Прошу всіх із розумінням ставитися до тимчасових незручностей, пов'язаних з перевірками та до можливих обмежень руху. ATR Radiosi vakyalarını gözetmekte, tafsiyatlıca zamanı nevbeteki yayınlarımızda seyredesiniz. Parij'deki Odeon teatrında Oleg Sentsov'nun nutku büyük alkışlarının karşılandı. Bu hafta Ukrayna yazıcısı Irina Karpa Facebook sayfasında bildirdi. Weekend Alest festivalinin final kısmını Frankenstein'daki Ukrayna elçihanesi geçirdi. Tedbirde Avrupa'daki söz serbestliği hakkında felsefi münakaşalar ötkerildi. Seyircilerge Oleg Sentsov'nun 4 dakikalı videosu gösterildi. O siyasi mabus sizoda yatkanda çıkarıldıgan edi. Video büyük alkışlarını kazandı. У нас тоже была преступная власть, но мы вышли против нее. Нас не хотели слышать, мы стучали в эти мусорные баки. Нас не хотели видеть власть. Мы поджигали по крышке, в конце концов мы победили. Второй снайп произойдет у вас. Единственное, что я могу пожелать, это научиться не бояться. Yengil atletika idmancısı İslam Kursiyeti'nin hatırasına tantanalı çapuf ötkerildi. Tüneyun o 70 yaşını tolduracak edi. Sportçı geçken sene ağır hastalık neticesinde vefat etti. Talebe ortak ve soy sopları Sarabuz'da geçirilgen kütlevi çapufda iştirak etti. 40 yıl devamında İslam Kursiyetov yengil atletika idmancısı olup çalıştı. Sport inkişafındaki galebeleri için ona Kırım'da nam kazangan idmancı unvanı verildi.
Практически до последнего периода продолжал работать, сохранял активную деятельность, сам совершал каждое утро пробежки, занимался обливанием. Он воспитывал своих учеников не только в физическом плане, да, но также была духовная, моральная, нравственная установки, да, которыми мы пользуемся по сей день. Шымдалек бұл соңки хаберіміз еді, эфирімізні сабай айына девам етем.